जेजूची आज्ञा मानून घेवन धर्मदूतांनी बावाड परगटलो. जाणी पवित्र आत्म्याचे शक्तीन जेजू क्रिस्ताचो उलो आयकला आनी ताचेर बावाड दवरला, तांणी आयज धर्म परगटणार जावची गरज आसा. भागिवन फ्रांसीस शावेर जेजूची बरी खबर घेवन इंडियेक आनी आमच्या गोंयांत आयलो. ताचें जिवीत आनी धर्म परगटणेची उमेद आमकां सगल्यांक स्फूर्ती. भावां भयणीनो, तेग राजा भाशेन जेजूक आमी भेटल्या उपरांत बावाड ताचे परगटणार जावंक हांव तुमकां उलो मारतां. गेल्ल्या वर्सा नोव्हेंबराचे 21 संस्कारलोल्या भावां भयणींक बरयलोल्या आपले आपोस्तोलीक चिटींत पाप साहेब फ्रांसीस अशें म्हणटा, संवसाराच्या शिमा पर्यान वचात. सगळो संवसार शुभ वर्तमानांक आशेल्लो आसा, जांचो बोरवोसो विरून गेला, जे कुटुंब अडचण्यांक सांपडल्यात, जीं तरणाटीं जिवितांत निराशी जाल्यांत, जाणटीं कोण नासलोलीं देवाक सोदीत आसात. वचात, तांकां सोडवण हाडटली बरी खबर सांगात. आमी जाणाव आनीक थोड्याच दिसांनी आमच्या गोंयच्या पुताक भोक्तीवन जुझेवाजाक आमचे आर्चिदियोसेसीच्या आस्काऱ्याक पाप साहेब भागिवंत म्हूण परगट करतलो. श्रीलंकेंत मोरूंक पावलोलो कातोल्क भावार्थ नव्यान जिवो करूंक भोक्तीवन जुझेवाज थंय गेलो. पाद्री जुझेवाजाक भोक्तीवंत म्हूण परगट केलो तेन्ना ताचे विशीं उलोवन पाप साहेब भागिवंत जुआंव पावलो दुसऱ्यान अशें म्हणलें, जुझेवाज जावन आसा आजयेचो खरो धर्म परगटणार. भोक्तीवंत जुझेवाज भागिवंत फ्रांसीस शावेरान हाडलोल्या भावार्थाचे आमचे गोंयचे भुंयचें फळ. आप परगटणेची परब आमकां उगडास कोत्ता कित्येक राजांचे यात्रे भाशेन आमचें जिवीत एक यात्रा. आमच्या जिविताक एक शेवट आसा. भावार्थाचो उजवाड घेवन स्वताची आनी मोगाची वाट आमी चलची आसा. जे उर्बेन आनी तोकोस काडून तेग विद्वान जेजूक सोदूंक आयले, तसलीच उर्ब आमकां आसूं. जेजूक भेटल्या उपरांत तुमचें जिवितूच शुभ वर्तमानाची खुशालकाय जावं. तुमच्या जिवितांत शुभ वर्तमानाचे खुशालकायेन जिवंक आनी तुमच्या क्रिस्तिया पावण्यांक विस्वाशी रावंक मारिया जेजूची आनी आमची आवय आमकां वाट दाखोवं. आतांच भावार्थाचेर आनी ह्या वर्सा भावार्थाचेर आमी नियाळ केला. ह्या वेळार सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार आमी आमचो भावार्थ आमी इंग्लिशीन उच्चारतले, तो तुमच्या हातपानाचेर मेळटा. I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen.
Brothers and sisters, this is the moment to present to our Lord, the Almighty, our intentions, the intention of the local church and the universal church, united with the Pope. Into this spirit, humble, we present these intentions to our Lord. For the leaders of our church, especially Pope Francis, the bishops, priests, and religious, may they continue to show us the one true King worthy of worship. Let us pray to the Lord. For the nations of the world, and particularly for the leaders of our nation India and of our state Goa, that they may work tirelessly and selflessly for the material and spiritual advancement of every member. Let us pray to the Lord. For a universal charity, that all intolerance, narrowness, and racism may be driven from our hearts, let us pray to the Lord. For a spirit of humble worship in our own lives, that we may adore Jesus in the Eucharist with the devotion of the Magi who brought gifts, let us pray to the Lord. For all of us gathered here, that the fruits of the exposition of the relics of Saint Francis Xavier be manifested abundantly in a life of love and service, and that the church in Goa becomes a vibrant and joyful communion of communities. Let us pray to the Lord. God our Father, with the full trust we have placed our petitions before you. Look kindly upon your needs, our needs, and then make us vibrant in faith like St. Francis Xavier. We ask this through Christ our Lord. Amen. सगळे बसूया. Bread and wine. Bread and wine, the fruit of the earth and of man's labor, symbolizes the quest of every human heart to see and to know God. And God, by the outpouring of His Spirit, transforms them and gives us the joy of seeing, adoring,
and encountering his only Son, Jesus. With these gifts, we offer to God the pilgrimage of faith of every human being. We offer ourselves, our families, our joys, and our sorrows. We offer each and every pilgrim who, moved by the Spirit, came to venerate the relics of Saint Francis Xavier. We offer the efforts and the work of every person who have contributed towards making the Exposition an event of faith. आमच्या जिविताचे समर्पण करून दाना तयारी वेळार गीत खावया दुपाचो जसो परमोळ तुमच्या हातपानाचेर ते मेळटा. सगळे उभी राहूया.